Avanzaba a 12 nudos por hora con fuertes vientos. Algo no andaba muy bien y subieron a bordo. ¿Sabes qué hallaron? Nada. Ni pasajeros, ni tripulación. Ni capitán. Ni señal de auxilio. 59 días anotados en el diario. Ese barco navegó 4.000 millas a través del mar abierto, pasando la roca de Gibraltar, hacia el mar Mediterráneo con todas las velas levantadas. Y sin nadie en el timón. ¿Qué piensas de eso? Barco fantasma. Oigan, ¿huelen eso? Para mí huele a porquería. Sabes, Dodge, yo he navegado mucho más tiempo que tú, Lo sé. viendo cosas que ni siquiera imaginan. La historia del mar está llena de Marías Celestes. Entonces, ¿cuál es el plan? Pues haremos lo que vinimos a hacer. Amarrarlo y remolcarlo. ¿Crees que el remolcador puede arrastrar un transatlántico? Sí. No con los problemas que tiene. Podemos anclarlo y volver con algo de ayuda. No, ya pasará algún bote ruso y se lo llevará. Yo ya busqué las anclas y no están. ¿Qué dices, Greer? Si Santos logra que la máquina funcione, nos llevará 2 semanas remolcar una nave de ese tamaño. Pero por lo que voy a ganar, la remolcaría hasta Anchorage sin cargo alguno. ¡No me sueltes! ¡Monte! ¡Sostente! Te traje una chaqueta. Gracias. Me encanta su olor. ¿Estás bien? No has hablado desde que volviste. Creo que vi algo que es imposible de creer. ¿Cómo qué? Es una locura, no importa. Sí importa, dime. Era una niña, Jack. ¿En el barco? Sí. Me veía. ¿Qué pasó después? Nada, desapareció. A veces, cuando vuelo por demasiadas horas, también creo que veo cosas.